hein I neidio lan a lawr sy'n helpu pobl fach I dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu I dyfu'n iach a chlin. Bwyta ffrwythau ac y siaili ac yfad tipyn o laeth. Brecwast cinio a swper sy'n fy nghadw I yn iach. Bod yn hein I neidio lan a lawr sy'n helpu pobl fach I dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu I dyfu'n iach a chlin. Chwarae rygbi ro'n deri, chwaraeon o bob math. Beicio nofio dawnsio sy'n fy nghadw I yn iach. Bod yn hein I neidio lan a lawr sy'n helpu pobl fach I dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu I dyfu, fy helpu I dyfu, fy helpu I dyfu'n iach a chhlil. Bod yn hein I neidio lan a lawr sy'n helpu pobl fach I dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu I dyfu'n iach a chlin. Bwyta ffrwythau ac y siaili ac yfad tipyn o laeth. Brecwast cinio a swper sy'n fy nghadw I yn iach. Bod yn hein I neidio lan a lawr sy'n helpu pobl fach I dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu I dyfu'n iach a chlin. Chwarae rygbi ro'n deri, chwaraeon o bob math. Beicio nofio dawnsio sy'n fy nghadw I yn iach. Bod yn hein I neidio lan a lawr sy'n helpu pobl fach I dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu I dyfu, fy helpu I dyfu, fy helpu I dyfu'n iach a chhlil. Bod yn hein I neidio lan a lawr sy'n helpu pobl fach I dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu I dyfu'n iach a chlin. Bwyta ffrwythau ac y siaili ac yfad tipyn o laeth. Brecwast cinio a swper sy'n fy nghadw I yn iach. Bod yn hein I neidio lan a lawr sy'n helpu pobl fach I dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu I dyfu'n iach a chlin. Chwarae rygbi ro'n deri, chwaraeon o bob math. Beicio nofio dawnsio sy'n fy nghadw I yn iach. Bod yn hein I neidio lan a lawr sy'n helpu pobl fach I dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu I dyfu, fy helpu I dyfu, fy helpu I dyfu'n iach a chhlil. Bod yn hein I neidio lan a lawr sy'n helpu pobl fach I dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n
fy helpu i defyn iach a chrin. Bwyta ffrwythau ac y siaili ac y fan tipyn o laeth. Brecwast cinio a swper sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn heini neidio lan a lawr, sy'n helpu pobl fach i dyfu'n fawr. Bwyta'n dda a bod yn ffit sy'n fy helpu i dyfu'n iach a chrin. Chwarae rygbi rownderi, chwaraeon o bob math, beicio nofio dawnsio sy'n fy nghadw i yn iach. Bod yn heini neidio lan a lawr,